channel. Hari ini kita mancing ngejig di laut lepas. Langsung aja, jangan nunggu lama-lama. Oke guys, let's strike guys. Baru lempar turun guys. Oke guys, strike guys. Oke. Sabar, emang kadang-kadang rezeki macam. Wah, mantap guys. Sensasi mancing guys. Wah, emangnya besar. Karena ke biar pulang kok kalau dia bergetar lagi kali. Ini apa targetnya? Asli. Baru nyambut 2 kali kuyang sama dia. Dia kot sehari-hari guncang lalu je gila. Lala ni. Ini Jangan ngomong keluar. Aku tak ngomong. Lari bawah. Oke. Rambo. Lari. Rintik. Oh, mamong. Oke, mamong guys. Besar guys. Oke. Oke guys. Mantap. Strike bos. Kurang Rapu gila. Strike bos. Rilis bos. Rilis besar. Kalau kecil ada dapat ganti ikan sekali Oke bos. Jangan dilupa. Kapten kita strike dengan teknik handline. Dan ini sepertinya ikan giant trevally.
Diamond trevally. Diamond bos. Tapi belum naik bos, belum tahu. Siapa tahu kerapu lagi. Putus guys. Putus ya? Aduh. Sayang sekali. Coba lagi. Oke bos, akhirnya strike juga bos. Ya, sekian lama bro strike. Dan tadi habis mabuk dan sekarang strike bro Anton. Besar bos. Iya, ujungnya menjerit. Jalan ke mau nih. Baik. Lihat. Itu ikannya guys. Ya. Oke. Menggali. Oke guys. Besar. Angkat bro. Oke guys, teknik handland lagi. Tadi putus dan hari ini semoga naik. Bukan hari ini ya, sekarang ini. Gelombangnya guys, lihat guys, gelombangnya guys tinggi guys. Inilah perjuangannya. Diamond trevally. Oke guys, Diamond trevally guys. Helen, mantap. Mantap Bang Ade. Mantap. Strike bos. Strike bos. Strike bos. Strike bos.
bisa agak ngulur mancing ya Pak. Di itu tuh nengok biak mancing dulu capek. Mantap bos. Lah bang. Oke. Tupak. Oke. Mantap bos. Trevally, mantap bos. Hasilnya bos. Mantap. Oke, kapten strike langsung bos. Kapten strike. Mantap. Lubangnya besar bos. Ekstrim. Tapi ini ikannya banyak. Karang bos, aduh sayang sekali muncul. Wes, ikan apa Mandi? Mantap.